Сахасырын бұлаға Алтай қайатынынан көрейді. Сахасырыттан спортивный туристтар Сибирь үрді күчіп чалын Белуха қайатында байдылар сихилі Сарғыланы Федорова ғаддатыр. Төгірік сыл маған қарынын бүрілесітір Белуха қая мұңытур чіпчалығыр тие дабайын Николайда Евгений ұғын сырала қайынларам түміктенне. Туристтар Новосибирскайтан турумуттарам, онна солларын Алтай крайын Тюнгур бөхілігір тие солабуттар. Мантан үксін сатылан сорғын техниканан айыннан 4 күнінен сорғықтарын сетістілер. Панардах уплатил налобные, он фонарик на хамантахан. Он нол деланета харга агас бьян турхеп, бьян метр это волла на бьян хамантахсан, а усус бьян метр уже бьян тахсан бьян. Ровно кюнта хитет усупит, он нам были крахевой байта. Монголия костер, Алтай костер, барта хайлар барта костер турлар были дюттен. Алтай қайыларам қотығылу арғаттан соғырулу үліңгедері 2 тұхынша километрға таянсытыр. Қая үліңгі үргөхі мора тағымыттан 4 тұхынша 506 метрға тиер үрдіктәғы. Үтік қайыға ұлықтақ жон түрікі сүгірер. Онтон Индия, Тибет нұроттарам тасы шостарғаттан күй суық еңерінәлілер. Манна туризм білі сайды бұд. Чисна технический кейгер Хайн гертия, ну тохудук, тохудук. Бегуля, кра бегуля кудук. Донор келен хиня наллар. Эбиет эти хайга так сабота хон тохтар. Йогалар баллар эбиет. Чонно твора кюсула келелдар эбиет. Эбиха, ну ингина раз чондор барек мусталлар эбиет. Олаттар хая туризмнан тохсус сылынжарыктан аллар. Буке мустата өймөкөн хайларгар каста да тахсус сырыттылар. Онон Иннигитин республикага хая туризмын өрө тахарар кых бар диллер. Оларын мөлтөк солис атахтырын ыяллар. Мантан салгы қоғын олаттар Сибирь қотуғы лингне үрдігі чіпчалын күйі қайатын дабайыр бағалақтар. Сырғылана Федорова, Григорий Николаев, Джакускай.